Чишмәләргә ятып, һыуҙар эсәм Һәм иелеп өзәм еләген. Гөлдәр миңә һаумы, һаумы тиҙәр, Салғын елдәр иҫкән сағында баш эйәләр. Бер мин генә түгел, улар да ахыры мине һагынган. Аерылыуҙың оҙаҡ йылдарында ниндәй яландарҙа йөрөмәнем, ләкин гөлдәр һеҙҙең шикелле хуш ис бөркөгәнен күрмәнем. Хәтерләйем, ошо туғайҙарҙа бик-бик күптән гөлдәр үҫкәнен. Ғашыйҡ булдым егет йылдарында, Тик гөлләрҙе үлерлек өзмәнем. Ғашыйҡ булдым, ләкин мин ғыйшҡымды Әйтеп бирҙең ябай тел менән. Тиңләмәнең уны далалағы Ғүмерһеҙ һәм матур гөл менән. Улар һаман һаумы, һаумы тиҙәр, Алдарыма хуш еҫ сәсәләр. Бик һағындым һеҙҙе, бик һағындым.